því ef ég færi yður. Gangið fyrst. Ekki nú tómi við kvæðið að sitja. Gunnlaugur, þér getur sitið við hliðan á ruslinu sem þú ert. Nú vildi ég að þér heyrði kvæði. Hvað má þér? Má ég líka flytja kvæði? Nei. En ég á fyrir að flytja því ég kom fyrir til yður. Hafi ljóð helvitis fátæklir þinn, fæðri minn er auðrinn þinn. Mamma mín byrja betur börn en mamma þín. Þegið! Ég er með miklu meira pening en þið til samans. Og fyrir ykkur að styggja tærna mína daglega. Og já, Gunnlaugur má flytja kvæðið sitt fyrst að því hann getur ekki hamað sig. Hér er leikur og kringur hos konungs, Hilmir Gauta. Einráðus allra manna ætlar sonur þinn sjálfur að myrða. Þið munu fá dæma frétta skvíða. Mjög flott. Hvað finnst þér kvæðið? Mér finnst þetta nokkuð styrð kverið. Eins og Gunnlaugur er sjálfur í skapi. Höhö, nú skaltu flytja kvæðið þitt, Rap. Ræki lít, þótt leiki, létt verið sé, nú þjættan austan vind, úr endri. Andanes viku, þess meiri sjömku hitt, en kæru hótt stíðandi bíti, orð eftir eigi verað. Jafnur öskir talið hrafni. Nú erum við búin að hlusta bæði kvæðin og þeir eru bæði ömurleg. En hvað finnst þér kvæðin? Ljóska þín! Hann flutti kvæðin sitt eins og algjör kunda. Hvað er það? Kunda. Til muna að vera tekið þótt síðar sé, okkar vinskap er lokið. Oh my god! Oh yeah, baby, oh baby. Á dansgól við förum og við tökum eitt snúning. Þú ert svaka sex í þessum latis búning. Rassinn er stinnur eins og leður sæti. Má ég kannski klípa smá. Áðan var engin hræða hér. Þegar þú komst á gólfið fór allir stráknar eftir þér. Slefandi niður, vilja fara í bóli strax. Stráka sendið frekar fax. Koma svo! Sexy bomba, sexy bomba. Þú ert mín sexy bomba. Þú ert svaka hot dog.